This is our vision. Daily news brought to you by Rohingya Vision. Aijja budbar, 23 tarík Disembar 2015. Añí Sharmin, Our Vision or torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóboror surki. Washingtonottú Rohingyar mamlar hál lager bóli Amerikar nomaindaye hoó. Hókumotor adikar ókkole Rohingyar muzahabi hasti ókkolore tahakid. Farar Rohingya ókkolore militariye zulum. Hóboror kulasa. Gelde cómbar edde mongolbare Amerikar nomainda ezone Cox's Bazar elakat asé de hókumotor zimmadar ókkol loi adde rijistar goijjá adde agoijjá asé de Rohingya rifuji ókkol loi dola ói emdati modot goríbar babote mocora goijjé. Rohingya rifuji ókkolore modot ar tarár hefazoti resú ulibolla adde Rohingyar mamla hál goríbolla Bangladec, Borma adde oinno dec ókkolore modot gorí zaibo bóli embasir torfóttu hoiyé. Butidong dóinor Yongcóngot asé de Sarafá zimmadare Yongcóngor Dhakor Dhukor Baruwam farattú mosjidor komitir duizon manúic ar imam sáb adde modorasát fonná fora de ustad ókkolore Yongcóngor Sarafár ofisot dhahái tahakid goijjé. Yar baade taráre nizor razuwa adde mosjid modorasár razuwa lekíbolla ekkán ekkán fom diyé, ziyánor mazé hítara adde hítarar maa baf hon thaimot, hon zagat ói, e decót hoótte adde kiyólla goillé de hín lekí gosái dibar cót fotú diyáno dibolla hoiyé. Fom yíanot koumor zagat Rohingya lekíto nodi sain adde thif loiyé bóli hóbor óiye. Héndilla leká badde híyanor moksod óiye de Rohingya ókkolore decótta nohói bidecótta thuaraibólla gorér bóli farattú Rohingya ezzone hoiyé. Maudor uttoror Bangladecór címat Aungzeng farat gelde búror thaimor mazé hefazoti entezami sáfe Kamara 564 nombor Terongottú militari 12 zonore zimma dil. Militari híne ehón Rohingya farat zai goru sól, kétir gulagala adde maincór gudá ókkolottú mas ókkol bola zuri hámicá hári loi zagói. Gelde 12 tarikot hé farar Rohingya duizonore kemot dhaki ejazot sára zool haitté bóli hoi elzam lagai 30,000 tiañ dóre gunári loiyé. Héndilla 14 tarikot hé farar Rohingya duizonore gáñthit dhaki cúdinna al goríbar cót fanilla bekanuni zaga haitté bóli hoi elzam lagai 50,000 dóre tiañ gunári loiyé. Yar baade yó militari híne Rohingya ókkolore bout dhoilla elzam ókkol lagai gunári luwat asé. Follow us for more updates.